Mootichu baxantino roduuwa amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassamiha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techono Maganu kaa'lena konni daninni Maganu qaali xiinxallate xaandoommo. Maganu maassamiha ikko. Techono Paaster Beyyene Baraasihu ledonke no. Maganu rosiisiyosire techo xiinxallonke aana Isayaasi maxaafi aana assine hee'noommo tonaa mitikki xiinxallo aana beehankera ledonke no. Maganu maassamiha ikko. Paaster, ateno Maganu batise maassirohe. Baxantino roduuwa, ani Atikilti Isayaasi amameemmo kana Wodiidi Kooriyira Suuni yinanni katamiraati noommohu. Paaster Beyyeneno Kanaadaho Edmenteni katamira hee'reeti tenne xiinxallo ledo loonsanni hee'noommohu Maganu qixxeessino interneetete kaayyo yaate. Ki'neno afi'nanni hee'noommohu tennenniiti. Baalantera Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, techo tonaa mitikki xiinxallonke birxichi yaannohu Waging Love woyim woxxawo baxille yaanno birxicho afi'rino. Tenne aana Maganu rosiisaankere baalunku ledo la'neemmoha ikkawo yaate. Wo'ma woyite assineemmonte gede qummeessa Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinniiti la'neemmohu. Hakkuyinni sunfe xa'motenna dawarote xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Ingilizete afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape. We are doing blessed study on the book of Isaiah from Ethio Agape Bible Study. Today we are doing lesson 11, and the title says Waging Love, and the memory text is taken from Isaiah 58 verse 10. I read from the New King James Version, Isaiah 58:10. If you extend your soul to the hungry and satisfy the afflicted soul, then your light shall dawn in the darkness, and your darkness shall be as the noonday. Brothers and sisters, the study continues in Sidama language, but in English and many languages of the world, you have it on the web, as well as among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya are presented by Hope Channel Ethiopia and by many others as well. So please join us to the end of the study if you listen Sidama language or in whichever language you speak well. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን ቆያችሁ? እግዚአብሔር አምላካችን የተመሰገነ ይሁን። በኢሳይያስ መጽሐፍ ላይ እያደረግን ያለነውን የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬም የምንቀጥል ይሆናል። እግዚአብሔር ረድቶን ዛሬ 11ኛ ትምህርት ላይ ነው ያለነው። የዚህ 11ኛ ትምህርታችን ርዕስ ደግሞ የሚለው የዚህ የ11ኛው ትምህርታችን ርዕስ ደግሞ የሚለው Waging Love ወይም ደግሞ የሚበዥ ፍቅር፣ የሚበዥ ፍቅር የሚል ይሆናል። የመታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከኢሳይያስ 58 ቁጥር 10 ላይ ይሆናል። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ባታንጎራጉርም ነፍስህንም ለተራበ ብታፈስ የተጨነቀውንም ነፍስ ብታጠግብ ብርሃንህ በጨለማ ይወጣል፣ ጨለማህም እንደ ቀትር ይሆናል ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ከኢትዮ አጋፔ ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። በብዙ ቋንቋዎች የመስራት እቅዱ ቢኖረንም እስካሁን ግን በሲዳምኛ ቋንቋ ብቻ እየሰራን ያለነው። ብትችሉና ብንደጋገፍ በተለይም በተለያዩ የሀገራችን ቋንቋዎች አብረን ብንሰራ እንወዳለን። ልባችሁ ይህንን ቢያስብ እባካችሁ ጻፉልን፣ ደውሉልን። እጅግ በጣም ደስ ይለናል አብረን ለመስራት። ነገር ግን ለአሁን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች በ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ እየተላለፈ ይገኛል ተመሳሳይ ጥናት። እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ ቋንቋዎች በዓለማችን ላይ ባሉ በድረገጽ፣ በተለያዩ በቴሌቪዥን፣ በሬዲዮ እና የተለያዩ አማራጮች እየተላለፈ ይገኛል። በምትችሉት ቋንቋ ከኛ ጋር እንድትዘልቁ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni xiinxallonke la'neemmo yannara iillinoommo. Isayaasi ontayina settenna tonnete aana Maganu qaali togo yawo. Gunguma hoogittoro, nassekkino hudireyohura dunittoro, yaadiyo yaaddiyo lubbono duushshittoro, caabbichikki tunsote fulawo, tunsichikkino barri gede xawawo, barri gedeeha ikkawo yaanno. Baxantino roduuwa, tenne hedo aanaati Paaster Beyyene ledo yanna sayinseemmo yaate. Paaster, Mootichu batise maassirohe. Techo konni birxichi aana woxxawo baxille yaanno birxichi aana hattee aana Maganu rosiiseyohere kayisattonke. Hattee widira hige harankera albaanni Maganu addi asse kaa'lannonke gede huuccatto assitenke ka'eeti hanafattonkehu. Maganu maassirohe. Mootichanke annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyu guweenyate Maganinkera ikko, higge higge aattonke kaayyo daafira tewono kaayyo yitennanke mitteenni gambane qaalekki xiinxallinammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Qaalekki la'neemmote Qullaawu Ayyaani ninke ledo ikkanno gede, qaalikki tattiro kulaanke gede, surrenke suumenke baala Qullaawu Ayyaanikki zayitenni buurattira huucci'neemmohe. Tenne saate tenne atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Techonke xiinxallo Isayaasi maxaafa ontayina onte fooliishsho ontayina onte ontayina lee ontayina sette tenne sase fooliishsho aanaati urtihu. Ontayina onte fooliishsho ontayina onte la'neemmote hegeda tiyo kikkinse sa'neemmo baalare ikkina baalare kikkiseemmo ikkina sase fooliishsho mitte saate giddo mitte saate wo'mitiyokki yanna giddo baala kule dandeemmona umi'nera nabbabbinannina ani kikkisella saeemmo yaate. Isayaasi maxaafa ontayina onte la'neemmo wote Isayaasi manna laeo hagiirre hasi'rawo, fooliishsho hasi'rawo, afi'nannikki darga hasi'raye woxe sammi yee gudawo manna laeo. Mittoricho hasi're woxe dunawo, wolqansa dunawo, kayi hakkoye hasi'noricho hagiirre hasi'rino, hakko hasi'no hagiirre dafira, hasi'no fooliishsho dafira, hakkoye manna lai wote togo yee sabbakino. Ontayina ontikki fooliishsho kiiro mittete la'neemmo wote ki'ne goodhinoonniri yino. Gooriyo manna lai yaate, hagiirre gooriyo manna, fooliishsho gooriyo manna. Nookki darga haafa hasi'ra noo manna lai wote ki'ne goodhinoonniri amme wayi noowa. Amme wayi noowa amme. Ontayina ontenna mittete yaate. Woxuno noo'nekkiri amme hidhe. Itte no. Amme woxu nookkiha woxiweelo mittore baattinikkinni woyinete xajjenna ado hidhe yee kulihu gedensaanni mayiraati woxe'ne sammi yitine guddinannihu? Duushshaa'nekkihura gooro'ne fushshaakkirichira mayira woxe guddinanni? Amme woxe afidhinoonnikkiri mulla hidhe. Xa mulla hidhate daafiraati ontayina ontikki fooliishsho aana la'neemmo. Mittore baattinikki hidhe. Ki'newii hasi'nannihu daggine lowo geeshsha ayirritinota Maganu elto mulla mittore uyitinikkinni adhe. Mulla adhe yaa hidha dikkitino, mayiraatiyya hidhe yaannohu? Hidhate yaa soorrirate. Atino noohe adhite haratto, wole nookki adhite noohekki adhite daatto yaate. Anina nooehu maati? Cubboho anina nooehu. Anewa noohu xurteyo uddanooti. Isiwa daye mootichi'yawa daye cubbi'yara gatona maaro afi'reemmo yaate. Xurtinota battitinota ane keeraanchimma aneha xuriyo hocco haaro uddano. Mootichi Yesuus Kiristoosi keeraanchimmanni soorrireemmo yaate. Aarriyooricho adheemmo yaate. Anewi hansanni ani baateemmori woliri dino. Daye adhate. Amme ki'ne woxe afidhinoonnikkiri hidhe itte no. Konne ayirrado tenne ayirrado kaayyo adhe ayirrado elto adhe. Gata ninkera mulla adhinoommote. Mullalla gatoommo ani. Gatisiehu kayinni dimullaatina waaga baate. Umi Pheexiroosi fooliishsho 1 kiiro 18 15 la'neemmote annuwi annuwi'nenni ragidhinoonni inni mulla heedhina heeshshonni saa coyinni birrunni worqetenni ikkikkinni kullaayira afidhinokkiten xalala mundeen xure afidhinokki mundeenni kullaayira afidhinokki xalala mundeenni gerechu mundeenni ayirradotenni woxxantinoonnita affinoonni naaya. Anera mullaati gata'yanna Yesuusira kayinni mundeeti baatiyo ani gatanno. Ninkeraati la mulla ninke mulla adhineemmo. Isayaasi wongeelaho yineemmohu kunniraati. Wongeelu gedee sokka afi'no Isayaasi. Amme mulla adhe yaa. Wongeeluno gata mulla ikkitinota mittore baantikki ikkitinota kula. Phaawuloosino Efesooni 2 8 9 la'neemmo wote eltotenni ammanate gattinoonni. Kunino Maganu eltooti, tinino Maganu eltooti. Ikkina ki'newi dikkitino. Eltote gattino. Loosinkenna elto lamenti gamba yite dikkitino. Elto calla, Maganu elto calla gatissino. Mooticha Yesuus Kiristoos dayanna gordo eummoha ikkiro dixaatiyo sabbakay hosoommo daafira dikkino. Faarso faarsoommo daafira dikkino gordo oommo. Asiraatenna siroota elto oommo daafira daafuroommo daafira dikkino. Kuni baalu anera gata'ya woxu looso danchu loosi hidheemmota dikkitino. Gata'ya. Mootichu Yesuus Kiristoosi baatiyo daafira isi anera reyo'yasi reyino daafira ani adheemmota reyote xuuwa anera hasiisaaya isi anga'ya adhe heeshshote xuuwa hayikkisiyoe daafiraati gata'ya yaate. Haaru gondoori giddo ikko akkalu gondoori giddo gata eltote calla ikkitino. Si la'neemmo akkalu gondoora loosu haaru gondoora eltote dikkino. Addis Kidaanete ikko Bulu Kidaanete gatanke eltote. Tsaggaw yaanno qaaleeti eltote yaanno. Woyim grace yaanno qaaleeti. Yesuusinni calla yaate. Eltote ikko ikkina Mooticha Yesuus Kiristoosa ammanneemmote baanteemmori dino yaa dikkino. Ninkeno baalare agurre masqala duqqine harateeti hasiisaanke. Phaawuloosi gata Mootichu Yesuus Kiristoosi elto calla ikkitinota kulaona kayinni isino agureyoreno kula. Ani konne baala mannu nooe yaannore baala afi'roommo anino. Nooekkiri dino. Mannu hexxaari kuni nooe yaannori baalu nooe anera egennote egennono noo. Woganete woganeno nooe Ayihudaawichaho ani. Farisaawicha kuni xeoo yeemmori dinona konne baala Mooticha Yesuus Kiristoosira yee baala Hune aguroommo. Qoshaashu gede asse kiiroommo. Koye ba'nohu gede asse kiiroommo. Ontaana ontikki fooliishsho tenne coyidhu. Amme adhe. Mayiraati woxe'ne sammitine duushshaa'nekkirira gooro'ne fushshaakkirira woxe'ne duntinanni mayiraati? Amme yee woshshi. Tiyo ane sokkanoseeti. Hakkiichi sa'ne wole hedo maati hasaambeemmoti? Ontaane ontikki fooliishsho kiiro leete tonaa sasete geeshsha nooha la'neemmote mayyaannoha nabbambeemmo. Ontaane ontikki fooliishsho kiiro leete kayise nooha la'neemmo wote Magano leellawo yannara hasidhe shiqe hee'reennano woshshesi. Bushu manchi doogosi agurro, huninohuno hassaawesi soorro Maganunniwa higo, isino gatona yaannosina maarosi lowote Maganinke Maganisiwa higo, Maganinkewa higo. Yihu gedensaanni settikki kiiro aana hedo'ne hedo'ya gedeeta dikkitino, doogo'neno doogo'ya gedeeta dikkitino yaanno Maganu. Gordunna gordu uullate gottino gede hedo'ne hedo'ya hedo'ya hedo'nenni gottitinote. Doogo'yano doogo'nenni gottitinote yaanno. Maganu hedonna mannu hedo gordunna gobba faffiyo geeshsha faffiyote. Faffiyote. Maganu tenne alame kalqe baala kalaqino Maganooti. Maganu hedo hedate nafa didandiinayite. Jajjabbaricho agurranna shiimaaddare nafa isi kalaqinore seekkine la'nummoha ikkiro horo huwatate dandiinannikkite yaate. Maganu doogo, Maganu hedo ninke huwantammora dandiine huwantammora dandiineemmokkite. Hiitto ikkeeti cubbaataamma gatona yaanno isi? Hiitto ikkeeti cubbaataamoho reyanno? Mayiraati reyihu cubbaataamoho? Mayiraati amme mulla woxe baattinikkinni adhe yaanno? Baxillisi mayiraati kageeshshi geya ikkihu? Mayiraati mitto beettosi cubbaataammaho sayise uyihu? Ninke agurranna iimi sokkaano nafa konne huwatate ayirrarichooti yaate. Mayiraati Maganu beetti mannu maala uddire heeshshi yee tenne alame dayihu? Isi hedo gordunna gobba faffiyo geeshsha ninkewiinni faffiyote, ninke hedowiinni faffiyote. Mannu hedo rabbisi'rate, gibbote wo'mitinote, qaraaraarichi wo'mitinote mannu hedo. Ki'neno hedo'ne affino affino baalunku umosi afino maa hedayi hosaro. Mannu hedo hiittootero umi'ne hedo la'e faayyate. Mannu hedo busha assinoha rabbisate. Gibbote wo'mitinote. Mannu hedo umisi daafira calla umu aana wortinote. Maganu hedo kayi baaloho hedaho Maganu. Maganu shaqqado, danchaho, rayi hanqaakkiho, baxillisi lowoho, lowoho. Zatsaati maxaafa sajjina shoolenna lee la'e Maganu, Maganu hiittooho? Shaqqado, rayi hanqaakkiho. Faarsote maxaafa fooliishsho mitte na sase kiiro xibbenna sette la'e. Ikkiwote cubbo hasayi hara dikkiyo. Cubbo xinqiray darawa Maganu. Gatona. Hegerera dihanqaaya. Hanqannona hegerera dihanqa. Hanqiha ikkiro reya agura Maganu. Maganu hegerera hanqa ikkoommero anteyo ki'ne albaanni uurre Maganu qaali kule. Maganu hanqiseokkihu ayino dino. Maganu kayi dancha hegerera dihanqa hanqaawe. Cubbinke ninke cubbi gede asse diqolanno. Na Maganu hedo hegerete mannu hedo yannate geeshshite shiimate. Mannu hedaa wote umisi daafira hedaa. Mannu hedaa wote ani maricho afi'reemmo kawiichinni maricho adheemmo yee hedaa. Maganu hedaa wote aate daafiraati ma eemmo yeeti hedaa. Mannu hedo adhate Maganu hedo aate. Kunnira Maganu umisi ane hedo ki'ne hedowiinni, ane doogo ki'ne doogowiinni, uullanna iimi geeshsha xeertidhinote yaa. Ninke baona yineemmoha Maganu gatona yaa. Ninke laata hasi'neemmokkiha Maganu hanqafawo. Ninke reyona noommoha Maganu heeshshote hee'ro yaa. Ninke barcuma yineemmokkiha Maganu barcuma ofolli. Maganu hedo mannunnita gedeeta dikkitino. Mito mitote huwante mayiraati ikka Maganu tenne assanni noohu yineemmo yaate. Ea ginkero mito mitote Maganu assanni noore afa hangummoha ikkiro sammi yaate hasiissanno. Sammine la'no. Mito mito gungummeemmoti noona Maganu aana gungummoha ikkiro isooti qeelaancho ikkiyote. Isooti ikkiyote qeelaancho. Hakkiichi sa'ne xoomu daafira woy qatumete daafira saambe. Ontaana settikki fooliishsho coyidhahu qatumete Maganu niwa higate daafiraati. Xoomu yaate. Kiiro sase la'nummoha ikkiro kiiro sase ontaana settikki fooliishsho Isayaasi kiiro sase la'neemmo wote ninke mayira qatummummo xoomaho yaanno qaaleeti qatuma yoo mayira qatummummo atino dilaoottonke mannimmanke shollinshummo mayira shollinshummo atino diafootto yaanno. Hakki kae Maganu mayyaanno? Qatumtinayi barra, xoomi'ne barra umi'ne fajjo assitinayi. Ki'nera loossaa'nere qarrisinayi. Gibbotenna giwanshote qatuntinanni. Manna gantinayi. Yee kulawo yaate. እና Ayihudootu mittu xoomi noonsa Ayihudete barru tuqa dixoonta shoyilloo barraati sajjoo yinanniri dino mittu barri xoomu barri noonsa mannu hunaa wote mittu reyaaro yaa wote kulleenna mannu gamba yaanno woti noona xoomaho kayi mittu barri Ayihudootu baalu xoonta barri Day of Atonement yinanni Ingilizinyu aagintaawate barraati hakku barri. Diru mittu barra wona ቤተ መቅደሰተ barru tuqaati ቤተ መቅደሰተ assinanni loosi agelgiloote noohuna diru mitto barra kayinni liqi kaahina liqi kaahinichu liqi kaahinachaho yaa kaahinaatote murrichaati yaate. Qiddiste Qiddusaane yaa barraati yaate. Diru mitte. Zelayaani tonaa leela hakkoye mitto barra lowo geeshsha ayirrissa sambataho yita hakko mitto barra hakkoye sambatu gedeeti assite ayirrissa. Lemina shoole saate wo'ma looso diloonsa. Hakko barra qatumetenniiti Magano huucci'nanni. Mannu baalu umosi shollishe qatumete Maganunniwa shiqawo. Maganu mayyaanno? Xa koye insa Magano xa'mitawo mayiraatiyya ninke xa qatumete huucci'nanni ati macciishsha giwittonkehu? Yitawote Maganu qarransa kula. Ayihudootu qarri maati? Gibbizinnet ወይም hypocrisy yaanno qaaleeti. Halaalaancho dikkiyo xoominsa doganniho dogate ammana ikkoottokkiricho ikkoommo yaate gibbizinnet. Noohekkiha noo yaate. Ayyaanaame heeshshokki woro higge dirte heedheenna ayyaanaame heeshshonni gotti yoottoha ikkoottota leellishate wo'naalate yaate. Giddo noohekkire afiikki coyi'rate yaate. Gibbokki giddokki busha heedheenna afiikkinni dancha coyi'rate yaate. Ayihudootu qarri konneeti. Umonsa heeshshi assite qatumetenni Magano huuccidhawote baqqa Maganu hakkunni hagiidhaa lawanno. Magano dogate wo'naalta. Baxxure assite dagge qatumete hossino daafira Maganu didogama. Maganu mayyaanno? Isi keeraancho Magano. Halaalaancho ammana halaalaancho ammana malaatise maati? Halaale fushshate manna buxicho halaale fushshate. Maaro aate. Umo heeshshi assate. Halaalaancho ammana. Qatumete honsoonni daafira calla Maganu huuccatto dimacciishshanno. Halaalu goriyacho Maganu hanqawo yaate. Xa kuni manni Ayihudootaho yinanni manni koye Maganu qaali yaanno gede ikkiro baxxure assita heedhe annanna ama afidhinokki qaaqquulle xiibbayi gantayi wolqansa mulla loosiisidhayi gashshoha afidhinokki meyata meyata gashshoha afidhinokkita xiibbayi Maganu mine kayi dagge Maganu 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 koye qatume huuccummota huuccirummota lae Maganu dimacciishshatto huuccatto. Magano didongayi. Woxe aatey, sixota aatey, asiraate aatenni mazmure zammaratey Magano didongayi. Halaale fushshate fitihete yaanno qaale maatiro dafoommo maali. Halaale fushshate halaalu goriyo darga. Halaalu gorawote Maganu manni coyi'raa waajjikki gashshiha gobba gashshaano ikko halaale gorsawote halaalu goriyo koye yee coyi'raa waajjikkinni yaate. Hakku ikkikkinni kayinni halaale gorseedhe buxicho kaddayi gashsho afidhinokkita xiibbayi umikki woxe ikkinokki adhitayi sambata ayirriseemmocha ikkiro ati dogate. Ati dogate. Kunnira Maganuno togo yaanno. Maganuno togo yaanno. Kiiro sasete kiiro shoolete la'neemmo ikkiro qatumete assinanni wote gibbote gibbote giwanshote qatuntinanni. Manna gantinay kaddinay qaara'ne gotti assitine qaale'ne gotti assitine macciishshinanni gede qatuntinanni gede ikkitine diqatuntinanni dixa koye leellishshinanni gede hadikkiyo amaali'nena kawii fultinanni wote amaali'ne amanyooti'ne bushaho yaanno Maganu qaali. Xa koye heedhinoonni geeshshaati lakkina kawii fultinanni wote assitinanni gife lowote. Kunniraati Maganu huuccidhineenna huuccatto'ne macciishshannokki mikinaati yaate. Kuni manni manna kadayi ganayi insara woxe uyineenna loossare loosaasinensa gantayi qatumete hossaa barra nafa busha assitayi. Hatto assita heedhe kayi beetekiristiyaane daggaa wote xoomu Magano huuccidhanno. Maganu kayi balaxxine waannu disagaletewi xooqatena busha assatewi xooqate waannurichi xoontinote diyoommanni qaaluno dino. Qatumete huuccidhinoonte diyoommanni qaaluno dino. Waannu kayinni Maganu Israeelichi qatumete galle huuccira, qatumete honse huuccira woy mite lame sagale agura ikkikkinni waannu Maganu hagiirsiisaari busha ikkitorichinni xooqate yaate. Cubbuwiinni xooqa yaate. Xooqate yaate. Ayihudootu kayinni cubbuwii xooqqukkinni sagaletewi xooqa hasidhino. Ani hasi'reemmohu maati? Usuraminoha tirate. Halaalu godowa halaale fushshitinanni gedeeti. Kiiro lamala qatumete honsayihu heeshsho haaroonsi'rateeti. Heeshsho hasi'ra insa kayinni buxicho buxichu kiise giddete adhitayi mulqidhayi gubbo adhitayi beetekiristiyaane hadhe Magano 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 macciishshinke Magano macciishshinke Magano macciishshinke tayisse macciishshayi agurre looso'ne agurre busha looso'ne agurre ninkeno xa tenne xiinxallo macciishshineemmo wote Magano huuccinanke danchatena, beetekiristiyaane ha'ranke danchate, faarsanke danchatena, gobbara fulleemmote heeshshonke hiittoote? Mitu mitu manna gashshitinannireeti. Gashshootu aana Maganu gashshootu aana worio'nereeti. Manni saante kiise'ne egentinokka? Fiixi'nera yitine wole mallaaddine egentinoonnikka? Konne baala umo'ne la'inanni Maganu yaanno gede gashsha hoogginiha ikkiro Magano ammanoommo yitine beetekiristiyaane adhinanni wote hakku dancha dikkino. Magano ammaninohu mannaho halaale fushshanno. Magano ammanino manni mannunniha duha duhisi shaalaa gede assakkina duhisi aana duha diledanno. Duha kayinsammuraati Maganu. Uyi duha kayisaraati ki woshshiyonkehu duhana duha lendammora dikkino. Halaalaanchu ammana halaale fushshitanno. Halaalaanchu ammana wolaphote daafira sabbakkanno. Halaalaanchu ammana keeru daafira coyidhanno, uurritanno. Halaalaanchu ammana mannu wolaphote keeru hee'ranno. Mannu qarramikkinni, kadamikki, xiiwamikki hee'ranno gede ikkina wi'layi, qarramayi, yaadayi, goxaawote masayi haranno gede dirosiissanno. Halaalaancho ammana. Ontaana settikki fooliishsho aana la'neemmo konneeti. Xaano seekkine la'no. Qatumete daafira. Qatumete hosa shiimarichooti, kabbaade dikkitino, ayino assate dandaanno. Intikki mitto barra hosa, lame barra hosa, mitte sagale, lame sagale agura lowo geya ayirrisata dikkitino. Ayirraarichi maati? Yannanke, woxenke buxanete buxane itinsayi hooggiyorira uyinayi hooggiyore qarrantiyore kaa'linayi yanna iseeti waan qatumete Maganu huuccira danchatena danchatena sagalenke inteemmo sagale hoogiyohura beeha kayinni hattee aliidi hattee aliidi yannanke woxenke qarrantiyore kaa'linanni wushsha qarrantiyore kaa'litawori aana hosiisa qatumete osantenni aliidite yaate. Na halaalaancho ammana bikkinannihu halaalaancho ammana bikkinannihu diqatumete hosatenniitina danchu loosinni. Maganu hakkoye qatumete honse so huucci'nanni barra xoomu barra assinannire kulayi togo yaa የበደልን እስራት ትፈቱ ዘንድ gifete usuraminoha tirtinanni gede halaalu nookki halaale wirre usurroonniha usura tirtinanni gede qambara qambaru siiwo tirtinanni gede qambaru maatiro sidaaminyu egennoommo ani lame booto mitte gamba assinanni goowinsara worranni looso loossaate mannu qoti giddo worroonni qambara tirtinanni gede xiiwantinoonnire hadhe xiiwantiyore የተገፉትን አርነት ትሰዱ ዘንድ xiiwantinore keeraanchimma wolapho fushshitinanni hadhe xiiwa'nehu dino teyoonni kayi hudireyo affiniha ikkiro buddeena adhitinayire tima'ne hiiqqitine uyitinanni gede shorrame dayinoha ikkiro mini'nera woshshitinanni gede shorritinanni gede dikkiyo Maganu. Magano ammanino manni manna dishorra. Shorraminoha minesi fane eessaho ikkina Magano egennino manni manna dishorra. Shorraminohu dayiro amo mini'yara ei. Beeqqino konne beeqqinanni. Mulla hara affiniha ikkiro uddanosi uyitinanni gede. Nabbabbe untayina settikki fooliishsho. Kiiro lamala sette. Konneeti ani hasi'roommo xoomi. Konne assitinanni ikkiro afidhinanni atooti maati? Hatto xa yuummo gede assitinanni ikkiro atootu afidhinanni atooti no. Maati? Birhaanin እንደ ንጋት ይበራል። Xawaabbikki sooda soodo xawaabbi gedeeha ikka. Hashsha tunsichokki soodaho. Soodo xawaabbi gedeeha ikka xawaabbikki. Maganu xawaabba ikkinammoraati woshshiyonkehuna xawaabba hakkoye xawisate dandiineemmohu qarraminohura mulla haraahura uddanonke hudireyohura sagale shorrame dayinoha fooliishshirawo darga uyinayi xiiwaminohura xiiwamaakki gede hari keerunni yinayi qarru noowa baala dandiinummo geeshsha yaate. Wolqanke uyitu geeshsha dandiinummore baala assinanni yaate. Konneeti ninkewiinni. Maganu kaayyo eena'ne gashshitinanni gede worino'neri kayinni adaraho hakku yino'ne. Dimannahono Maganoho worino'ne. Mitteenni teraho yaate. Privilege na responsibility. Maganu adara yino'ne. Gashshitinanni wote konne xa yuummore assate kaayyo noo'ne. Wi'layi dayinohu muushshi yaanni ha'rawo gede assate dandiitinanni. Ki'ne halaalu fuleennasi halaalu goreenna wi'layi dayinohu halaale fushshineenna muushshi yaanni oso'layi wi'late ha'rawo gede assate dandiitinanni. Maganu hatto assitinanniha ikkiro lede yaanno'ne. Hakko assinikki beetekiristiyaane ha'niro qatume hansiha ikkiro anga gannayi kubbinayi faarsinayi ikkiro hakku baalu Magano mishaa. Togo assitiniha ikkiro xawaabbi'ne xawawo yaanno. Hatto assitiniha ikkiro fawusi fexno yibeqlaal yaanno. Hurtinayi hurre mudha ki'ne giddo hurtinayi keeraano ikkitine woloota kaa'lineemmo wote wodaninke hagiirru wo'ma woloota wodaninke hagiirru wo'ma wote kayi xibbu xiwanu ba'a ninkewi hagiirraamu manchi hagiidhaa manchi fayyo manchi xiwana xiwanu ikkiwote damadaati hagiirru wo'mino manchi Hakka wote yaanno honsikki kiiro aana hontaana sette fooliishsho honsikki kiiro hakka wote konne assitinanni wote woshshi'ratto Maganuno macciishshaahe. Woshshi'ratto Maganuno macciishsha Maganu ati mayiraati macciishsha Giwoottohu? Ani woshshiraerenna macciishshattokki korkaati maati yitiniha ikkiro ki'newiinni gateori no yaate. Assate hasiisa'nanni assitinoonnikkiri assinoommokkiri no yaate. Kun tini Maganu hexxo hajajamate ledo mitte amadante. Hajajammummoha ikkiro Maganoho ishshinummoha ikkiro kuni ikka yaate. Tonnikki kiiro aana gunguma agurte gunguma agurte lubbokki hudirinohura uyittoha ikkiro qarramino lubbo duushshittoha ikkiro caabbichikki tunsichu giddo fulawo yaa. Haymaanooteho yaa ammanate yaa mulla beetekiristiyaane ha'ne sir'aate wonsha ikkiyote በቃ woga ikkiyo daafira roso ikkiyo daafira roso ikkiyo daafira calla da'ne beetekiristiyaane ha'ne faarsa magansira calla dikkita loosu ledo mitteenni amadaminoha ikkate hasiisawo yaate. Maganu rosu daafira assineemmoricho roso ikkino daafira calla mito mitoota assineemmo. Hudireha itisa, xiwantinore kaa'la, maaro assa Yesuus Kiristoosi assiyori beetekiristiyaane hariyoona matsaafu roore beetekiristiyaane haritanna beetekiristiyaanete giddo assire ikkikki kulaahu manna hursayi xiwa hursayi gatona yaanni maaro aanni haritaati kulaahu hatte roore asseeti matsaafu laahu yaate. Goofimarchohono Maatewoosi wongeele lemiina onte la'neemmote sajjina kiiro sajjina onte shoollu geeshsha la'neemmote gereewunna me''e lamewa bandeenna gereewoho ki'ne anni'ya maassamaano maassantinoonnite amme e'e tini alame xintantukkinni kayisse noota mangiste'ya ragidhe amme ki'ne ani hudire dayanna duushshitinoonnie mullichu dayanna uddisiissinoonnie kalleenna uddisiissinoonnie hudireenna itissinoonnie usurameenna xa'mitinoonnie mamooteeti ati hudidhe ninkewa dagge egenninootto? Mamooteeti ati kalliteenna uddisiinsummo? Yitawote korundi kuri giddo kuri shiimaadda oosora kurira assitinoonnihu anera assitinoonnihu gede asse kiireemmo yinotaati la'neemmo. Na halaalaancho ammana loosu ledo mittee amadanteyote. Xoomu zammara calla faarsa calla dikkitawo. Loosu ledo mitteenni amadanteyote yaate. Hatto yummo gedensaanni goofimarchoho tenne fooliishsho aana ontaana settikki fooliishsho tonaa sasenna tonaa shoole la'neemmo wote fajjokki assate maassamino barra'ya fajjokki assate lekkakki sambatu aaninni qoli lekkakki sambatu aaninni qolittoha ikkiro sambatano hagiirreho Maganu maassi'rinohano ayirriho yiittoha ikkiro umikki doogo ha'ra agurte umikki fajjo assa agurte mulla coye coyi'ra agurte ayirrissuttoha ikkiro hakkawote Maganunni Maganunni hagiidhatto. Maganu tenne uulla aana gottino darga ofoshshiishahe fushshahe hakkiichira anni'yata Yaaqoowi hiristeno itiseemmohe. Maganu afi coyi'riona yaa. Wona yuummo gede Israeelete ooso diruyi mitto barra ayirrissawo barri no የስርየት ቀን yinannihuna Day of Atonement yinannihuna hakko barra liqe kaahinichu ቅዱሰ ቅዱሳን eaa barraati kakkalote ikka garichaare hakko barri Israeelete oosora addi barraati addi barraati lowontanni umonsa heeshshi assite qatumeten Magano huuccidhanno barraati. Hakko barra sambata honsara sambatu gedeeti assi. Sambata yaa wole dikkitino fooliishshote. Wolu sambata yaanno qaali fooliishshote. Na Na lekki koye lamalki barra sambataho yineemmo gedeeti yaate. Sambatu gedeeti hakko barra assite la'ao. Na mayyaanno hakko barra hakkonne barra lekka'ne እግሪን ከሰንበት ለካክ ሰንበቷን ቆልቶ አክሮ ያ ማያተ ሰንበታ ከዳው ግቶ አክሮ ያተ hakko barra hagiirru barra assite laitto akkiro didduhaona hagiidhinayi barra sambatu barra sambata ikka goommero tuqasseemmon kae hakkareemmon kanni ምናምን inayi honsayi barra ikkikkinni hagiidhinayi honsayi barra kalaqeyonkihu afiyo fooliishsho hasiisaankete. Fooliishsho hasiisaankete afiyo daafiraati fooliishshidhinonkehu. Hagiidhinayi barra ikkate hasiisanno. Noonke sagale giddo dancha inteemmo barra, dancha ransi'neemmo barra, hasaawinkeno dancha ikkate hasiisanno. Wona kiristaanu hasaawi ikki wote danchaho ikkate hasiisahona hakko barrihu kayinni addiha ikkate hasiisaho. Hakko barra politika badhe qolle worre agurre gobbate gidu mageeshshi geeshsha iimira hakkoye baala agurre wole loosu darga ikkiyorenna murrichu loosu murricha assinkere baala hakkoye hasaawano agurre Maganu daafira hasaambayi qarrantiyore kaa'linayi xiwantiyore xa'minayi mito mito dubbo hinge ha'ne Maganu kalaqiyo kalaqama la'nayi hattonni honseemmo barraati yaate. Coyi'neemmo coyi nafa umisi agadhinayi coyi'neemmohanna dancha coommaho coye coyi'ra hasiissanno. Maganu qaale la'nayi xiinxallinayi mitteenni mitteenni wolootuno ledo faarsinayi Maganoho sokkate macciishshinayi hattonni honseemmo barra ikkate hasiisaataati goofimarchoho noo qaali coyi'ranna techonke xiinxallo ontana ontikki fooliishsho amme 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 ki'ne woxe afidhinoonnikkiri itte agge xajjenna woyini mittono litinikki baattinikki mulla yaanno qaale la'nummo. Kiiro leete hedo ninke hedonna Maganunniti hedo gorduna gobba geeshsha faffiyota ikkitinota la'nummo. Hakkiichi sa'ne ontana settikki fooliishsho aana halaalaanchu xoomi woy halaalaanchu qatume hiittootero la'nummo. Tenne sasenta fooliishsho Maganu yannaawo hee'na'ne ofoltinanni wote hanni tuni assitine seekkitine la'e. Kunniraati Isayaasi wongeelaho yineemmo. Ontayina onte, ontayina lee, ontayina sette, sasenta fooliishshooti. Di kikkinsella sa'noommo. Baala togo assine giddose e'ne la'ate yanna noonkekki daafira Maganu maassi'ronke techo qaale wole wote teosette xaandammo geeshsha keeru ki'ne ledo ikko, keeru baalunku ledo ikko, Maganu maassi'ro'ne. Paaster Mootichu Batse maassi'rohe. Baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu kaa'leenna techo assinoommo xiinxallo konni daninni danchu gari gooffiyo. Maganu maassaminoha ikko. Gumulote Maganu ane ledo galante ka'ne techo xiinxallo gundeemmoha ikkawo. Baalunku Magano galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmohe. Kaa'loottonke daafo maassami. Rosiisoottonkete hee'nammora kaa'linke. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati maassi'rinsa. Banxeemmohe Mootichu Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjo ikkiro daggaho lamalara tonaa layinki rosinke birxichi yaannohu Desire of Nations addi addi dagubba gobba baalate daga baalate hasatto yaanno birxicho afi'rino. Tenne aana Maganu qaale baalunku xiinxallinammo geeshsha Mootichu elto Baali'ne ledo ikkito maassamme. Gambissedde annannaho agaattora. Gambissedde nadaattora, annannaho agaattora. Seede saali Seede dayirenna warru caali Gumula mayirenna himanno baali Alamelanna bushane maali Lubbo'ya itonke ayiryote saali.